Nesil adından laf etip başlağanlar ve peşman etkenler, mına, bu añılğan, tap mevzunıñ başında añılğan Cimdin, mı arda degende. Ondan soñ, bir zamanda bar edi, şimdi yoq olğan Yantıq beyimiz, o da bir talay böyle şübeli derecelerni bastı. Em etnonim aqqında basqan edi, em bütün dünya siyaseti aqqında yazğan edi. Ondan soñ yoq oldı. Bilmeyim, qayda. Mına, ve Bilgi qavesi. Ve onı şimdi ebediy tilge ilişmeleri. Yani o bir qaç... Eye, literaturnaya himera dedi, neponâtnıy kokteyl kompot dedi, bizim Bağçasaray lehçemiz siziñ ebediy, edebiy tilnen iç alâqası yoq degen edi. Ve ondan soñ ne yaptı? Ayrı bir dercenen, yani publikatsiyanen yazdı, Menim iç bir itirazlarım yoq, u menya net pretenziy k literaturnому yazıku.